Lo wou d'Feierdeeg hei sinn, gëtt et erëm Zäit, dass ech iech nei Inspiratioune bréngen, fir är Reschter ze verwäerten. An haut geet et lass mat engem dekadenten Boxing Day Sandwich, wou der garantéiert alles lass gitt, wat der nach esou am Frigo trëllen hutt. Fir mäi Sandwich brauch ech u sech lauter Reschter, Raclette-Kéis, Dinde, Airellen, Brockelcher an natierlech Sandwichbrout. E Boxing Day Sandwich gëtt traditionell an England ëmmer de 26. Dezember preparéiert an 't gëtt alles drageklaakt wat een nach esou vum Festschmaus iwwreg huet. An ech kachen all Joers ëmmer ganz gären eng Dinde oder e Chapon an dowéinst maan ech meng Farce op där Basis elo. An ech hacken d'Fleesch als éischt a bësse méi kleng Stécker, fir dass et sech dono méi einfach um Sandwich verdeele léisst. An ech weess net wéi et iech geet, mee ech sinn e riese Fan vu Poulet Curry Breedecher an dowéinst gëtt dat heiten eng Currysfarce. Dofir kënnt elo bësse Jughurt bei mäi Fleesch, Mayonnaise a gutt vill Currypolver. An ech ginn deem Ganzen nach eng frësch Dimensioun mat Limettejus a Koriander. An ech weess, dass Koriander-Haters sech elo schuddere wäerten, mee déi kënne jo dann Péiterséileg amplaz huelen. An als nächst gëtt Speck ugebroden. An da kënnt mäin Toastbrout drun. An dat gëtt elo krass gepimpt, an zwar mat Raclette-Kéis. Also dat ass wierklech esou eppes vun dekadent. Ok, an da sinn ech elo prett fir mäi Sandwich ze assembléieren. Als éischt kommen ënnen e bëssen Airellen drop, déi huet Dir och ëmmer beim Festschmaus derbäi. An dann e bësse vu menger Curryfarce. An déi séiss Airellen passe wierklech mega gutt bei de Curry. An als nächstes eppes mega kontroverses, Brussels Sprouts. Brockelcher-Hater kuerz ewech kucken an ignoréieren. Mee fir mech gehéiert dat einfach dozou. Da kommen zwou Scheiwe Bacon drop. An dann och e ganz e bëssen Zalot, well jo, mir brauche jo e puer Vitaminnen. A well ech se sou gär hunn, kënnt bei mir och nach e bëssi méi Koriander drop. An lo nach eppes fir de Crunch, an zwar Chipsen! A wann der elo mengt, dass ech komplett duerchgedréit wier, zu menger Defense, Zu London war de Max's Sandwich Shop bei mir am Quartier an deen huet Chipsen op all seng Sandwiche gemaach an ass dofir a ganz London bekannt ginn. Da besträichen ech elo eng zweet Scheif Toast mat e bëssi Poulet. An da kënnt déi hei uewen drop. Ah, kléngt scho sou gutt. A well se schéi war, kënnt lo nach eng Kéier genee dat selwecht uewen drop. An zum Schluss huelen ech meng Scheif mam Raclette-Kéis. A sträichen do och nach e ganz bëssi Poulet drop, fir dass et pecht. Mee ech mengen, mer hu scho genuch um Sandwich. An da kënnt dat uewen drop. An da picken ech elo nach zwee Stäbecher dran, fir dass dat Ganzt zesumme bleift. An da schneiden ech mäin dekadente Sandwich an zwee an da geet et lass. An dat wier et fir mäin dekadenten Boxing Day Sandwich. Merry Christmas!